nco nws luaj li. Cas tej poj niam na los nrog nyob tod no tau li nkaus tawm lub xyoo no tseem xav txog tej qub kev roj ne. Yog lawm, sim muab xyuas kom nws txhob nco nco tej qub kev roj soj. Koj niam, koj twb nrog kuv ua neej txog tav no koj tseem xav txog koj tub qub kev roj puas yog? Kuv twb tsis tau xav ne. Tsis txhob dag dag poj niam tsis, tseem twb xav puas tas ne tseem tsis qhia thiab. Hu koj kuv tham hluas nkauj no ho, txhob caum kuv qab na poj niam no, tsis txim txiaj li. Tham hluas nkauj. Ib mus nyuam qhuav tsis los tsis, tus ntxhais hais tias txij dab tsi, lawv txiv pais yuav txiv tav no cas koj niaj hnub pw na. Txiv tav no chim siab dhau, xav tham hluas nkauj li mas. Luag twb mus ua luag neej qhuas ntxhias na, tau 20 xyoo no twb tsis hnov nws moo kiag li. Npaj coj mus tham yim muaj muag ntawd pom ib tug ntxhais zoo nkauj tiag tiag. Nyuam qhuav tsiv los tau tsis ntev no. Pab pab, ntsuj npam pw na. Yus pib yus lub neej thiab ho. Npam pw nkaus. Tau 20 xyoo no plaub hau dawb tag li, kav tsij mus pib yus lub neej os. Tsis saib txog tias xyov dawb los tsis dawb li los. 20 xyoo no laus twb txwv tuaj ub nciab li thiab ua. Ntshe muaj poj niam yuav li os. Npaj tham nkauj. Ua, mas saib koj ob tug hluas nkauj kuv hais koj nyob tod. Hluas nkauj tod. Twb no sab kawg li kuv. Ob tug nus, neb lub npe hu li cas? Kuv los, kuv Sab Koob no. Zoo kawg li mas. Es tus nus sab tod ne? Kuv hu Xov Hua no. Neb ne? Kuv los, kuv hu Nkauj Muaj Mim no, ho kuv tus niam hluas hu Kab Sia no. Yawg hluas, koj tseem npaj koj rooj mas tsi na? Pab si no tiag. Kuv tuaj coj koj mus tham hluas nkauj na ha. Koj twb pom hluas nkauj na? Kuv pom tus. Yog pom nws coj wb mus tham tiag. Mus tsis mus? Mus coj kuv saib soj. Los pab, ob tug no koj pom koj tham ces ob tug no tiag. Ntxim hlub kawg tab mas muaj ob tug hluas na. Wb tuaj saib neb no tiag, tab sis nej puas tau muaj phooj ywg zoo mas los? Phooj ywg, tus swm swm tsis tau muaj, tab sis yog phooj ywg tsis tau swm los muaj kawg. Los, yog li ntawd puas kam nrog peb hais lus na los? Yog tuaj no, yog tuaj tham neb txiv mas yog tab mas wb tuaj tham neb ces wb nrog neb hais lus no. Cas tuaj tham hluas nkauj na? Tham hluas nkauj as, tuaj no na. Tham hluas nkauj neb tsis tham neb tseem sib cav xwb. Es neb tias neb hluas nkauj no neb twb tsis tau them nyiaj txiag ces wb kuj tham sawv daws li. Neb tuaj tom qab tshaj na, neb tseem zaum tshaj wb na. Neb tuaj sib ceg xwb ces neb mus tsev os. Mus tsev, ob niag hluas no lwm tus tuaj. Kav liam, ob tug mus ces mus tsev os. Mus neb ho tuaj. Niam hluas, tus zaum sab nraud zoo nraug kawg tab sis cas tuaj sib ceg xwb yom? Ub, nim no tshaj plab tab sis no yom. Mus tsam nim lawv cem wb. Txog tsev ces nyias mus nyias tsev. Ub, yawg hluas, pog tso, tos wb tham ob lo lus rau ob tug hluas nkauj koj coj kuv mus saib ntawd ntxim siab kawg, kuv ua cas ne xav yuav. Tham ces tham tsis tau kuv rawm pais ua su noj tshaib plab. Ces wb mus zaum los sib. Ob tug hluas nkauj wb tham ntxim siab kawg ua cas kuv xav tau na, ua cas no. Koj xav tau ces muab koj niam nrauj ces wb mam mus yuav rau koj mog. Nrauj kuv nrauj tag, kuv tus poj niam los nrog kuv ua neej tau 10 lub xyoo no, nws pheej tseem xav txog nws tus qub kev roj, muab nrauj rau mam mus yuav rau tus tshiab yom. Nrauj ces nrauj ces wb pais yuav tus tau rau koj. Ces tag kis wb mus na. Los Pav, cas koj niaj hnub tsa kiag na los mus teb os? Koj niam, yus tej no los Pav yeej tsis mus teb na, yus mus ces yus mus yus lub os. Kuv ib leeg kuv twb tsis tau luag na. Ua, koj tus poj niam koj tseem coj kuv mus teb na yog. Los Pav, kuv xav kom koj nrog kuv mus teb na, cas koj tseem muab kuv ntaus thiab. Ua, poj niam no tsis seem zoo, kuv koj nkauj khiav mus. Muab koj tej riam tej ntxuam no pov tseg, tej kawm no, poj niam no. Tej no yog kuv li, muab los. Koj tej khaub ncaws li cas kuv mam sau tuaj rau koj. Poj niam, koj li khaub ncaws koj rau kuv li tas no, koj tej khaub ncaws no tshuav sau rov qab mus, kuv tsis yuav koj lawm. Poj niam dab tsi na, los nrog kuv nyob tau 10 tawm lub xyoo no, tsuas xav txog koj tus qub hluas nraug no xwb. Kuv tsis yuav koj lawm, kav tsij khiav mus, kuv yuav tus tshiab los lawm na. Poj niam no, kav tsij nqa koj cov khaub ncaws khiav mus tsev os. Los Pav. Kho siab kawg, nkauj tuaj pem sav, noog npe. Ua, txiv koj sav, twb mus yuav Los Pav sav. Koj los tau tsawg hnub no na? Ntawd koj pais dab tsi os? Li ntawd koj pais os. Tshav koob tshav koob, kuv tuaj hais koj thaum twg los pw li pw na, sawv los kuv muaj qhov xov xwm dab tsi kuv qhia koj yog. Muaj qhov xov xwm zoo tshaj, sawv los kuv qhia koj. Koj puas xav paub mas? Paub nqi zog thiab na. Xav kom koj nrog kuv coj poj niam no. Qhov ntawd xwb. Qhov ntawd diam. Tsis ua cas, qhia los kuv mam nrog koj pais coj. Yog, nag hmo kuv pais yos sij nrad pom dab tsi koj niag qub hluas nkauj thaum ntawd no, Los Pav muab nrauj no yog qhov los nrog niam nyob tau peb hnub no no. Muab sawv wb kuj mus saib. Yog mas, yog li ntawd ces ib pliag wb mam pais saib. Pais pais, koj puas ua dab tsi mas? Tsis ua lawm. Kuv ua nrog laus nyob tav no ces tos nkaus xwb tiag. Yog mas. Xwm ntsuab tav no tub. Npaj nrau txiv los saib. Koj npam pw nkaus tau nqaij noj los. Tus hlub, koj coj kuv mus saib tias yawg hluas. Yog tus loj los yog tus me? Loj thiab zoo nkauj ho. Ib pliag tuaj ces peb mus zij kiag na. Tuaj, koj tus niam los puas nyob? Txhob tu siab mas, mam li mus tsev tu siab. Ua, yog zaub tom vaj. yog lawm txiv os. Muaj yam dab tsi kuv qhia koj na. No na. Lawm txiv, kuv twb xav tias ntshe kuv tsis muaj hmoo tau ntsib koj ntxiv lawm na. Yog tias tsis qee ces wb tseem sib ntsib dua.